Alhamdulillah hujan datang di musim kemarau perdana guys. Semoga membawa berkah. Debu-debu hilang semua, batuknya sehat, batuknya hilang ya. Lumayan deras guys. Lamongan hujan. Gimana lur daerah kalian? Bojonegoro, Tuban, Surabaya, Gresik. Gimana kabarnya? Apakah juga hujan? Langsung segar, mantap. Seakan-akan ikut bertasbih. Jakarta katanya sudah banjir guys ya. Semoga segera hujan, tapi pembangunan jalan belum selesai guys. Gimana? Bismillah, insya Allah hujan penuh berkah. Hujan di malam Rabu. Seger pol, luar biasa. Alhamdulillah, Allahumma shayyiban nafi'ah. Terima kasih guys ya sudah nonton video ini sampai selesai. Semoga hujan ini penuh berkah, bawa manfaat. Sampai ketemu pada video kita selanjutnya. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.